Ахасыры информационный берені көрегот бучаска. Федерация Собиеттен парламент үлетін терейге, онна регламенге комитете жүкускай көлелер. Бүгін түйін әбетер хасын хасырды жүкускай таңынан өріс қамсағына сағаланыры көтілдер. Бұл республикаға сәтті тұхыншаттан тақсы ұсты жон тұттар әтір-әттірге тұрынуға. Бүгіндергі жүкускай көлелер Федерация Советін парламент үлетін тәрейге оны регламенге комитетін бірістедәтілі Андрей Кутепов алайачылақ тұста қамығыя. Улыхан болғымтыны президент Владимир Путин ғым ұйдағы националный проекттарға тұғыламыд ұяға республикаға қайдақ толы негерігер ұрар. Қамығыя қазды бәлі қарақсан культура, спорт, бұрыйы барғыстыр, онтан датын әбекке ғырытта төміктер мұняға Элдархан Айса Николаев оны қамығыя бірістедәтілі Андрей Кутепов салайынытылар. Қаз бірді ғұлығыт сол көбай көжісті әқтік тұханылықтақ. Үтеннек бүгін социалны әге сайдытынан пресс-конференция өпіт премьер Владимир Солодов бәлететі. Онуға қанына дөңгені оңыру қачыстываты мөлтеу соқтаған жапчыланыйда, кені бәлетерінен нәхленелі ақпуынға бар, бір қайысқаға өлелер, қазда тәрілті бар болығана нұқалбан жағайар персоналға барар ұрыскоту сарбиян, ол үбіт тұз үйіраға сайынырыр көйтілді. Мадағанан республика правительстаты рақ нәхелектерге оғылыру үйіретті саңы солын иін тобылар. Бүгінергі сұқа сірін үсі ағы сұлуға артика састабы әркедді. Туғанына қияққа дойды президенті Владимир Путин Ильи Баттата, Иван Яковлев салғыр. Әрді артика састабығар анабыр бұлын ұсуяна аллайыққа аллара қалымал ұстыра кейдәдәбіт болағына білігін абы жаңы әжіген мома үйе қалыма өлен орты қалыма оны әбән бұдантай ұстыра кейден берділер. Республикаға сотыру кемінен артика бір кәлінік сайдытын кәрәхелер документ чочуллан ұрытылан тақсықтақ. Бұ программаны баттаға кербет ағы солу сұратытын чоттан өссе чочуярнады. Чорбатан тұрынқоты ұл ұстырға үләннен қачиған әді. Ағаяқстанның нұроттар, оның ұлықтақ негеленіне, түрі жарықтарынан жарықтаналарын қачиы, әбі атын салалар, экономика салалары сайдыларынан себәстәнді тұту болдын. Горнодовайшы, промышленныс болдын. Оларға мия саңа өлемі естілерін қатшы еқына деді. Маны сәрге бұ орайонлардан жон көхін бар түксәтім. Аспыт сәтті сылы егер 9 тұнжаттан тақса кейік кейін сәрге бар бұд. Орду кәлбәқ жаңыттан көспіт. Артикаға үлі тақсана мия ғиябыт. Сәтті сылағыда тұт тұнжа болылағына білеген сүрбет түйет тұнжаға тәңнәспет. Тұстақ сирі оту сайынырығы үлі саңа сағаланар бол батақ. Бұ нинағы үлі түмігер номно бастықы қаранатшылар бағылар. Ол бастатан тұран тұйыс ұсылу беғаларар жон олығын ұйгұтын үрдәті болар. Бұ бастатан ұлан көрек қайын. Еті транспортқа, туаққа сирге, үп мал налогтарын бұйылғыттан артика оларар олықтауықтар кенелер бұз қолынаулар. Оттын ұрақ қоту сербайын саппағы үгіз болан маңна промышленіне сайдар кескелі ұлаққан. Онуға аң бастан инфраструктураны сайындарыға сұрық тұрар. Ол күрдіқ тұстағы райондарға аэропорттары саңардан сағалатылар. Леген госкорпорация Роса Атомы қытары тоқ атомны станция малай мощности ден проект бар. Ол бұл ана тоқ бар экологическай требованиялары көрілілен күрі атомны установкалар деханады. Сақа әрігер ол үс сірге проекттан, үс сірге тұруға ден проект ақпыт. Онын келер сыларға артика бір әрі қайсықата болбаққа бары салаты кәлімінік сайдықтақ. Оны тұстағы жағалар олықтағы жон жарықтағы боларғар, олығы жағаға саңа тағымға тақсырғар олық болықтақ. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сақа телевидениета, Жүкускай. Ұқсалақ бұғы майғы министерстветін сүрбе бір кейлі ақыққы сұғал бөліғі орта қалымалығы ғыртейді. Бастықы бөліғ бұ ұлыс көлелі, екіз бөліғ өйе қалымалығын зырянқы бөліғір ғыджы. Специалистер қалымы өріз бұйыл норматтан лаппарда ғылды бұтын білетейлер. Оттан алдын өріз мұхын алын кербей тұғыс алдан кылайын әлеген аттығар білетінер бүліге алын кербей бүлі қораттағығар бар. Жүкускайға ұраты бәлемнәғ болу режимін білдерділер. Бүгін түйін хасын-хасырда Жүкускай тағынан қамсағын сағаланыры күйтілдер. Оттан ұсалдың ұлғығығыр ұғы бірін сөпті ақалттан әлейнелі ақпуыңға қалаңға бәлемнен ене контролдыр үлегі тұлдар сәйілі Ольга Шепелева сырдатыр.
Элюэнэ бэби чумпуран хиен турар кеме. Туханнах тарттелер саска халан ута келитиге бәлемнелер, айылға хайдақ жахаларын кетир, маныр соруктах долгутулах кемнере. Бүгіннерге саска халан утугар бәлемнелер лустағы хамыхия уға барын сөптеғ, элюэнэ рүсінігар турар оғрота қонағар арғитит бәхөлектерін, бұстақ кемген нелейне олары сөздерін көрдулер, ихиттілер. Мандан салғы алдан рүске, шеректей дыгдал онна кыллай бәхөлектерін бір-беркілі ектіре. Джон, хытар койкалары, мештелер барта балдар. Олбура огуруттака оскула болар. Онно хеттоонче месте белем турар. Конагорго усалдана техникум. Онно сүйүс хеттоонче месте эми белем. Кургулсуташна жүрүстүлөр улактан алдар. Ымын 15 күнүттөн улуска ураты белемнак болуу билдирилген. Барлаһын багытынан онага сүбө чыгылга муз кам сыра күтүлөр. Анауха бөлөктөргө сүйөһү сылгы кайыр сидире белемнер уга барын сөптө же жон аксана чолкайдан ахырас утуяр таңсыкка ачылган туралар. Продуктаны договорда сыппыт, тустақтыр ілтелерге тары, кенелер тахарам беріқтақтар, бейхе. Сезеттей хитар нехелек білеттен, бұрғон нехелек етен баққымден бадықырын елшеттен ұлатшы бұд, питьевой баданы бадағы білем тұрар. Нехелекені ұнан қайшыр кеме оперативны білем ұлар бұд. Антон, ұматы көттігер өттің қатшын ұғырдан ұлар бұд, кәчігіскі бейл көттігер 19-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 
ыгырхыттан сагылан олорор слойбета кытана контроль көтүрөхта. Анын улуска күстө белемнени күндөр сагылананнар нэхлене аксалла пыгымагыга 40 парнын белемнен олороллор. Антан салгы айылга байта кайдак жахнара агая кануунан көстүөгө. Ольга Шапилова, Владимир Капорин, Саха телевидениете усалдан. Нюрбул Угар бул соконун кехечилерден түйөт саанывы жатылар. Улустагы лесничество уна айылга харыставылын колбоктах рейдетигер биге устар белафыцырытта. Нюрбул Угар сааскы куска болт ыамыйын 14 күнүттен көңүлдөн турар кенеңинен бул тур жон сокон харагынан сирдетен ирденер документтарын кемигер оңотторон кехесеринен бул касыл жаллар. Оларын бүемнен куота көтө бул сокона кехелдерин билен туран көңүлө суук булт аччылар эмие баалар. Маныга экологтор ирейдагы таксам тустак бербирке ыйталлар. Блин, в отношении вас административный протокол алдылар. По части 1. Блин, административный материал алдылар. Одан дальше тут на рассмотрение уже тут таюпы. Бурейде кемигер уанчы болту сылжачы бербиркеленне балартан жархан нэхлеген балыга суох ден сергер сылжачы Эдер Джон Туғды докумуона көңілі суох сылжан тутылынылар. Эбейдин бир болчуд инспектор даптан көрдір бүтінен саатын топпынан тыға кейден куатта. Экерді адады ұтатан хиппеті өзетті. Квадрокоптер инген бары олар чөй болады, қандағыдарын бұланылық бұдады. Оған кейіне берек келеді, оған болчуды. Онтан бейхе документі хоқ болды. Оны бастығы чағынан статья аға суды сетті бұл бұралардың кәйін болды. Бары 15 күн егер бейхе комитет петер кәлендер стараптан алылар. Ол түмігінен 5 сабыл жанна. Одюр Бахарын сәретер сылықтан экологтары кітірі лесничество өлі әті сылжысты. Иннекі сылдарға болчуд күтатыттан үгіз Одюр Бахара тура сылжыбыттақ, испесерис бұқайысқаға тұстақ сәретер үлені ұтты. Итені болчудтар бұбулақ кәмге уат оттуналарын контролады. Табілеген Куран жылдар туралар бұ. Қағысты ғылы олла, күрді оттан, күрді кімтан бахарттақ көніп, бұлырын ұлақан бахардар бұл бұлттарын үрбұлығы бар. Оның хебәстен бұ комитет охраны природы, нәкетірі Нюрбинске лечництва совместны рейд оңырды бұд, оңчы кезіне бірі кәләті бет. Ол түмігінен бұ ототтан туғар бейдданы правонарушение оқ. Болан аспыт рейді түмігінен административны жылылар көбітілінділер мантан салғы бұл соқуынан кәхәтшілер жылылары көрілілен Российская Федерация административный кодексетінен бұ жон мерағатардылықтыра. Оның айылға қарысты бұның әхеттері бұл жұттары тұстағылық ғымондарын кемегер оңыттырын бұл соқуынан тұтуған сердіақтік бұл туыларғар ыңыралар. Роман Сайынов, Эдуард Василиев, Сақат Әлбінеті, Нюрба. Охота и рыбалка телевизорным бери автора Себяз министр Нанюрлявит Александр Борисовка Себяз инфраструктура Тансайнарига Энгойтюнихин Дудкин Атнан Ильдархан Сударствованы Береметананна Награданы Айсен Николаев Кенекерганигар Александра Борисова Атутарда Александр Ильич Талан Нахтари Ачете Кене Себяз Онна информационная технология министр Нанюрлялир Кемигер Регион территории Тагар Аптавалакнону Тутуга Бедем проектор Ильявитра Этин Тенгекит Ахинчу Того Сунагас Ларга Россия телерадио берини сайыннары Туссаллах федеральный программа республикага мекине контролунан олоко кирбитеден Илдархан белетеди. Александр Ильич Себарет деген бу
указ баттаммыты олеген бихи бары үйөрө хылжыбыппыт маннык премия келерден. Бу күннөргө элбех дөннөр курут уялдарын тердилер бихи бихи ылбытыгыр бихи онну улаханлык мактанабыт. Эдер саз эрчиме дене күрәннәх үле. Быйыл республикага сәтте тыһынчатан тақсы студион туттар этерәттерге тұрынуға. Үле алта қайысқанан барыға саха сірен арас мұннугарары болбаққа тас регионларға мәйен нықтыра. Екатерина Мосова кәпсер. Форма белем жұлур сана бігем. Студенттер күште олаға түйінәрі күні жылы ағалар. Юра Парников бастығыдың тұтары тірекке бұғуаға қатыяғам. Болары болан чайындатағы Сирбайын қостыр ұчастаққа Сибир күйі көх төлін барығай седемін тардығығам. Юра әтерінен Ленскейге үс әтері тиеғам. Күскөн Ленскейге ренесетігер ұрымнан бұлайтышыны күрдік бар. Олырау әтте өттірі. Қамнаған тәпірмерін әтті оншыны үкейге атақ бұл үшіндігілі атақ мұнан әбәлін берелер. Күйхай сотын академиятыттан күн бүгін 200-тен тақсы үтчет оқ күрдің ұстыр. Үлі фруона барай гені қабар, оттоғынтын сағалан ұрағырды көғырды промышленнас қайытығырда саяпқа туолан әрір. Қорыс ихнағы әтеләттір қоқ болдылар. Емені тәрттерлеттен кейді дәқтеріне заяпқа кейді дәңі онынна өтек бұд, мобиліне тәрттерлетті құрам бұд. Атак улустарга тем благосостройство села по программе на селектинге было нас это будет. Онтон Хотугулулинги федеральный университет 4-нче кереңе студияны сүймердетем. Сорокотте Камчаткага балык сабодугар, Челябинскайга атомной станциялары тутууга турунуган. Эдер жонусе намга олонка хыгын түлгетин оңорсуган, амма луугар спорт салалары тутууган. Онтон субчаска калан ута этенге аарын кетер. Кассылай мияха благоустройство муниципальных образований баралар олор. Онна онтан тақса отряд мияха уже қабылын тұрар. Бұл сайын студиян аймақ ұлсығар бейір бөтін біргегім сервис әтерәттірі. Өлдіттары көрсуі атары арғылағын үлі қайсқата әмей арас Виктория Борисова Сочиға барарғам тұрым бұд. Қасыреттен 6-10-ға олан баран әрәбет, онына ғасынешіне комплекске ғорнешінен үлілей бет. Олар ұрбыт, ағыр бұт, барыта басқа. Екі күн үлілей бет, екі күн сөңен ағыт. Эдер саз, уостубат әрчиме, саңа сирдойду, доғыр атас, студиендар бәсейін 12 күніттен әтерәттерінен тарғағықтарам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Павел Пахомов, Чапускай. Беге бүгінгі соның мөтетін нек әтенге болуын көрсе оққа дере.